ka ang erina te burma puilano jotono 1428 bisikatal tring ni ani khani hamjak ma tai chi ba ya pharo ojarawa chini bisikatani logi norong ni wansuma katal wansungmungo norong yapri katal semungo norong samu katal khaitani wo jotoro khamke khaite ang khabai khugbai ojarawa norong no wish khayo tai ani khani hamjak ma ya pharo